Tukiambiria mucio mwentere Chiembu ne bati na kithikiro nyuma ya mwana wonende ukwira nyumba ya ntumurumi omoro kumenyeka ya Maina bakiaria bwite mwaru yoro ura ni wokurubo miaka 24 nororare muriti wa Meru Polytechnic ethiro nyumba eu aringi na kintu kirito no toturo bwawe na mwanka thai mwene nyumba eu titwa arethira kiukirwa norede ku ria kiwatho ritamani kwa mushiri aina riboti ya kiaba. Family imwe kuma itura ria Kanyarire gicigo mbunge kia Mbere Iguru kaunti ya Embu ni marakaira kivoto kia mwana wao uramenyekana ta Doreen Nyakio Mushiri wa miaka 24 na uria wakuire na njira ina kiriga. Doreen uria wambire aura vari mieri 2 uguo athomagira Meru National Polytechnic mwaka wa kana kuria athomagira ICT. Kuringana na ngina wa Doreen niwe Josephine Rwamba arauga Doreen ndonekanite cukuru kuma mweri wa kathatu mwaka muthiru na undu uria wamekirire wagagu na kuthie kuthitanga borithi ati ni muru baria akorirwe atakugwatikana na thimu mweri wa Disemba mwaka muthiru na Januari ya mwaka uyu. Twathie twakora cukuru erigite kavinda kari kana vau March, twathie nyomba twakora na nduo eriga Disemba indo ciake ingi twarutirwa watugiuka na mucie no twathire ku report Kamberia police station twatiga report ya mwana wetu ni missing ku. Marikia kwanirira ati Doreen ni muru vava wa Doreen niwe Joseph Musiri ni wacokire kwamukira riboti kuma kuri mundu atese ati Doreen ni wonekanite wondire imwe thiini wa thibitari ya Embu level 5 no ati agikinya kuo ethire tayari ni mukuo na atwarwa mochari. Mwamburire ngikira mera manji nerwa mwana ucio muragwa no urite onekana level 5 general nini ne thagathagire ne benya nera ngino Doreen mwana no oneka level 5 on 19 akinya on 19 mambirie nazo kivu baleo mambira kwina mamburia mwana etagwate na mera mwana etagwa Doreen Nyakio Mushiri mambira vai mwiri twakavo wariu iminjitire na uka ai mukuo. Matiamenya ni atia Doreen akinyire thiini wa thibitari ino wanakana kuria ativirwe no ati ni macokire metwa ni mundu wingi matese merwa mathi police station ya Embu kuria macokire matungana na mundu uramenyekana ta Maina uria urerikana niwe mekaraga na Doreen methenya ino yonthe. Tuvinguria wake muci ngiti yake twatonya nyomba gwake thiini nini ta muciari ni nairua ndonye ku thiini ni wa mbere na borithi igitonya na mundu ucio agitonya nio atwiraga mwiri tu ucio mekaraga mara nake ku nyomba iyo nikuo arae ku nyomba iyo eta murata wake ni twambirie borithi ambi gwika upelelezi gucia twakoreria kibande kia mwiri tu ucio wakwa na nguo ciake na ngatonagia nyaku bedroom nikuo marararaga nake. Na baleru marenda borithi gwika uthuthuria wa nebenya kuona gutire undu urathi na mbere nginyagia riu na baria wanabo marenda Maina atwike wa kugwatwa na gucokia ciuria ciani ati Doreen ekaraga gwake mithenya iyo yonthe na ate kwaraniria na aciari ake na acoka kuonekana ari mukuo. Na ingawa tunamzika tungeomba akia Doreen ipatikane kwa sababu mwenye walikuwa wanakaa na yeye anaweza kuwa ndiye responsible wa kutugongea huyo mtoto. Serikali ingilie kati, haki ya mtoto wetu ipatikane. Maina ni munini wa mwalimu munene thiini wa cukuru wa secondary wa Gatondo. Doreen aravurukwo kwao mwena wa Kanyarire muthenya wa umuthi. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu mbitagwo Rita Mwaniki wa Musiri.